Kardom, nelimen Thare Manoj Ingti, nelirong Bongre Adorsho Volongkom Aji. Kardom, nelimen Thare Thengtom Tokbi, nelirong Jilangso Volongkom Aji. Karbi Lo Charli Jutang Aterang pen Adam Asar ingdeng kethom chihut chiput kachepate along nelitum banghini ta kachepatedunji abangphu iklo. Kardom. Kardom. Kardom, kardom, ong anam kardom. Ejo nangne atum, ejo nangne lok atum, ejo pini adap keme, ejo pini arni keme, e barme adap, ejo barme arni le, e nangli pindeng pen, e nangli sumpot pen, e nangli sar pen, e nangli lar pen, e kethe pen, keding pen, ejo habe pen, haren pen, e sarpo pen, sarpi pen, e aklim pen, angphar pen, e jingtoi kevang, jingni kevang, e ong akengri, nihu akengri, e horbong pen, horthe pen, ret nangchepangduk, moi nangchepangduk, kardom nangchepale, kardi nangchepale, ejo piching alam loma, piching aki loma, e horbong dokok ke, athe dokok ke, e phumang ahor ason kalidet, sero ahor ason kalidet, ejo phumang ason ra, e sero ahor ason ra, chomang mang kethekthedet, junmang mang kethekthedet. Ejo lasi nangne atum, nangne lok atum, e thi kedun tong, e borwa kedun tong, e ahut dak kele, ahut kele un-e si, e adak kele un-e si, e ong ahem, nihu ahem, basa nangkachehang ma, basung nangkachehang ma, e mate neli osa tong, e neli phili tong, sopangki kedo ma, sopangket kedo ma, e lokhu kedo ma, loklep kedo ma. E pangji kedo ma, e patehong kedo ma, e ong ahem, nihu ahem, hiu nangkachehang, pha nangkachehang, e mate non kekhe abotor, e kekhan abotor tong, e chili dorde kedo si, e ar-e dorde kedo si, e ong akengri, nihu akengri, e nangkachehumri loma, e tangte, e nangli sar pen, e nangli lar pen, e lam kongkai kedo ma, ki kongkai tong kedo ma, e havar chithi tong kedo ma, hapa chithi tong kedo ma, e mate japet chithi tong kedo ma, jahoi chithi tong kedo ma, e kesung tong kepho ma, keboi tong kepho ma, e ong akengri, e nihu akengri, e ret nangchepangduk, moi nangchepangduk, e nangne atum, e nangne lok atum, ejo abong dokok si, ejo athe dokok si, e nangne atum aphan, e nangne lok atum aphan nangcharju nangkoklo dei ho. Kardom. E ong atum, nihu atum, pini adap keme, arni keme, ejo neli sar pen, neli lar pen, aklim pen, angphar pen, e riso pen, ejang pen, e habe pen, haren pen, neli don pen, neli rap pen, e nelitum jengtoi kevang tema, jengni kevang tema, e ong akengri, nihu akengri, banta pen, e bohot pen, e abong pen, athe pen, kardom nangkapale, kardi nangkapale ke, suri alam kali, pharo alam kali, arvi alam kali, ar-e alam kali. E nangli phili le, nangli osa le, sopangki kedo, sopangket kedo, lokhu lokplet kedo ra, pangji patehong kedo kali, hiju aphan kali, phan aphan kali. E neli japek chithi kali, jahoi chithi kali, neli sar pen, neli lar pen, lam kongkai kedo kali, ki kongkai kedo kali. E hithi kedun le, borwa kedun le, ahut kele un-e kali, adak kele un-e kali, ong arnam nihu recho. Te bonta, chu arnisi ahut, arnisi arni, bang ningpi chingkitang aphi, ningso chingkitang aphi. Velongbi ajutang, harlongbi ajutang si, e chepadon atomo, cheparap atomo. E nangne ong atum ta, e nihu atum ta, nang-ordun lethot, nangchandun lethot te, e nangli me atum ta, nangli lok atum ta, e jo chek ason, e hin ason, phinu ason, nok ason si, chan-e doji, chanphang doji. E nonke, nangli ni ta, e nangli ingjir tame, e hen phurui ason, kekri abotor, kephu abotor, choklem thekthe kedo, chodam thekthe kedo. Si, e bang ningpi chingkitangdet aphi, ningso chingkitangdet aphi, e sim nangbidun aphi, sap nangbidun aphi ke, e nangne ong atum ta, nihu atum ta, Inghon le thotpo mene, ingjinso le thotpo mene, orchan le thotpo mene pu alam lote ong arnam nihu recho, kardom. Kardom. E mesar atum, e loksar atum, alam ke ahok lo tema, aki ke ahok lo tema, e neli chole, e neli ingjirle, chingbar do asonte, chingdon do asonte, e nangke-ordunsi kenangpo, e nangkechandunsi kenangpo, e jo bang sarsar pu alamthe tem tema, e ingchin adon kephlodun-e, e arlong adon kephlodun-e, e jo ser ahonjing kedak un-e, rup ahonjing kedak un-e, e ingchin adon pusita, e jo arlong adon pusita kopulo ma? E neli so ke, e neli ingjir ke do sita, e aklim pinak lang, e angpha pinak lang, nonsi parong ro apor lang, e jo nonsi kejui apor lang. E jo arnisi ako, arnisi arni ke, e bang ningpi ke chingkilo tema, e bang ningso ke chingkilo tema, sim ke nangbidunlo tema, sap ke nangbidunlo tema, e jo arni ke pathiklo tema, e jo ajo ke pathiklo tema, sita kopulo ma? E aklim pinak ke, angphar pinak ke, bisi ningjoinepo ma? Keklem thekthe, kedam thekthe, ketun thekthe, kedang thekthe. Theng chinine, lang chinine, e hi-i chinine, tonglang chinine, kopusi e nangke-ordun thekpo ma, e nangkechandun thekpo ma, lok atum, me atum, kardom. Kardom. E ong atum, nihu atum, pu-an alam chot tangte, pu-an aki chot tangte, bang ani sarpi do-iklo ke. Klem thekthe tame, dam thekthe tame, e hi-i chinine tame, tonglang chinine tame, tun thekthe tame, dang thekthe tame, e klem thekthe tame, dam thekthe tame, e kerot thekthe tame, kesim thekthe tame, e bang mo ani sarpi chethan ponbom, chepare ponbompo ke. Nangke-ordunsi kenangji, nangkechandunsi kenangji. E bang ningpi chingkitangdet aphi, ningso chingkitangdet aphi, e sim nangbidun tangdet aphi, sap nangbidun tangdet aphi ke risele ponlong nangpo, kengsele ponlong nangpo. Risele, kengsele nangkachingthumlo, ong atum, nihu atum. Kardom. E me atum, lok atum, klem thekthe tame, dam thekthe tame, tun thekthe tame, dang thekthe tame, e hi-i chinine tame, ponglang chinine tame, e jo ru thekthe tame, thai thekthe tame, e abidi le ave tame, asore le ave tame, e nangke-orsi kenangpo te, e nangkechansi kenangpo te, kopulo ma? Sita e mate tun thekthe tame, dang thekthe tame, e mo thekthedet tame, e thekthedet tame, e mo kephir avedet tame, kethak avedet tame, e mo recho kevang ahut, e mo kethe kevang ahut, e jo mo habe kevang ahut, e mo haren kevang ahut, e mo ru thekthe tame, thai thekthedet ra, e bang sarsar pu alamthe ason, e rere anopak chinhak nangpachele, e mo ke rere anopak chinhak nangpachethap ason ra, e mo nangti pichor ra, nangvar pichor te, e mo api apo along e nangchelerok te pusi netum apo atum, e api atum therak unpo ma, ingring unpo ma pusi nit e nang-ordun thekpo ma, nangchandun thekpo ma? E jongsi nang-ordun nangji pute, e nangchandun nangji pulote, e rere ano ke ta chinhak pachele longle ma? E rere anopak ta chinhak pachethap thelo ma? E mo rere ano ke ta chinhak pacheledet, e mo rere anopak ta chinhak pachethapdet ra, e mo nangti pichor ra, nangvar pichor te, e mo sar angno, e lar angno, e habe angno, e jo haren angno, e chinthong angno, e ronghang angno, e jo longri asar angno, e longpar asar angno, e jo bangso abong chin alin, e bangso abong krok alin thot, e mo adai tame, e areng tame tupo ma? E sar angno tame, e lar angno sita, e chinthong angno, e jo ronghang angno, e jo habe angno, e haren angno, e jo longri asar angno, e longpar asar angno, e nangdu chechakpo ma, e nangdai chechakpo ma? E nangdai chechak, e nangdu chechak te, Kopu lang ma, e jo chingki tangdet aphi, chethan tangdet aphi apot ke nang-ordunsi kenangpo, nangchandunsi kenangpo tema. Dei, me atum, lok atum, kardom. Kardom. Mai ong atum, nihu atum, pu-an alam tangte, pu-an aki tangte, nang-ordunsi kenangpo, nangchandunsi kenangpo. E jo, rere anoke ta chinhak pachelelelo. Rere anopak ta chinhak pachethapthelo. Titelo, varvelo. E, rere anoke chinhak pacheledet. Mo, rere anopak chinhak pachethapdet ra nangtipichor, nangvarpichor te la bongkrok alinthot, la bangso abongchin alinthot. E, sarangno tame, larangno tame, e habe angno tame, haran angno tame. E jo, longri asar angno tame, e longpat asar angno tame, e suri tame, pharo tame, e mo, adai tame, areng tame, tudetpo pusi ne nangme atum, neli nanglilok atum, adu chechaklo, adai chechaklo. Nang ne-ong atum, nang nihu atum, nangke-ordunsi kenangpo, nangkechandunsi kenangpo, ong atum, nihu atum. Tangte la nelitum nangliphan kapanong abongkrok le, e pithe adak pen, puthe adak pen, e pithe ahir pen, puthe ahir pen. Arnam le niterang pi-ikdetnon, ong arnam, nihu recho, kardom. Kardom. E jo nang neme atum, e jo nang nelok atum. E adai ke chechaklo tema, e adu ke chechaklo tema. E nang-or ta nang-or nangpo, e nangpachan ta nangpachan nangpo tema. Sita, e neli so aphan, e neli ingjir aphan, e jo lamthe isi an ke charjulang de, me atum, lok atum. E jo nangte, jo nang neso, jo nang ne ingjir. E jo pe dap adap, jo pe dap arni. E jo bang nanglok hai atum, e jo bang nanglok nangni atum ta. E phurui ason, hen ason, e kekri apor, kesar apor lo. E amek ave tanglo, ano ave tanglo, e ajakong ave tanglo, e ahorang ave tanglo. Lasi bangri sele nangcheri, keng sele nangkacheri. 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 E lasi nangpi-ongno, e lasi nangpa-ongno. E abong nangkele, e athe nangkele ra. E bang nangkaningri alam, e bang nangkaninglak alam. E bang rem nangchepangduk, moi nangchepangduk. Ke, e bangso ahor bong, e jo bangso ahor the, arnam punon ma, pu nangne ma. Nang neso aphan ta, nang ningjir aphan ta, e jo lamthe isi an ke nangcharju nangkoklo de ho. Tangte la nanglitum kevan ahor bong arnam neli pu-iklang de ho. To.